Правительство ҫуртӗнчи ларура ҫавӑн пекех ачасен ҫуллахи канӑвӗ пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Иртнӗ шӑматкун лагерьсене путевкӑсем валеҫме пуҫланӑ. Ашшӗ-амӑшӗн ачасем вӗренекен шкулсене пымалла. Операторсем электронлӑ черете тӑратаҫҫӗ. Кӑҫал миҫе путевка уйӑрнӑ тата вӗсене валеҫес йӗрке улшӑнни тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Путевка илме заявленисене кӑҫал икӗ тапхӑрпа йышӑнӗҫ. Пӗлтӗр харӑс йышӑнма тытӑннине пула программӑра чӑрмавсем пулса иртнӗ. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта заявленисем йышӑннӑ. Ҫитес канмалли кунсенче ытти муниципалитетсенче пурӑнакансем те черете тӑма пултараҫҫӗ. Хальлӗхе ултӑ пине яхӑн ҫын путевка илме кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнӗ компьютер системи кӑлтӑксӑр ӗҫленӗ. Ҫапах та темиҫе шкулта операторсем йӑнӑшне пула хӑш-пӗр ҫын черете лекеймен. Анчах та хӑш-пӗр шкулсенче операторсем начартарах ӗҫлени паллӑ пулчӗ. Ҫавӑнпа та ӗнер, паян ҫак хӑш-пӗр тӗрӗс мар илнӗ заявленисене веҫех пӗтӗмпех путевкӑсемпе тивӗҫтеретпӗр. Халь ку енӗпелен хула, Шупашкар хула администрацийӗ, Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗ пирӗн программӑпа ӗҫлекен администраторсемпе пӗрле ӗҫлесе паян кун вӗҫленнӗ тӗлне пурне те путевка пулать тесе шантаратпӑр. Ҫавна май паянлӑха черете чарса ларнӑ. Ырантан каллех вӑл ӗҫлеме пуҫлӗ. Хула тулашӗнчи лагерьсенче пурӗ 17 пине яхӑн ача канӗ. Ытларах хулара пурӑнакансене пама тӑрӑшаҫҫӗ. Путевкӑсен шучӗ кӑштах ӳсрӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн 10% ытларах путевкӑсен шучӗ ӳснӗ. Уйрӑмах 1200 ытларах Шупашкар ачисемшӗн путевка шучӗ ӳсрӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗлтӗр те ӗнтӗ чи малтан Шупашкарта пурӑнакан ашшӗ-амӑшӗсем путевка илес текеннисем нумай пулчӗҫ. Хальлӗхе малтанхи информаци тӑрӑх ӗнтӗ пачах та путевка илеймен Шупашкарта пурӑнакан 300 ытла ашшӗ-амӑшӗ. Вӗсене шкул ҫумӗнчи лагерьсене кайма сӗнеҫҫӗ. Пурӗ шкул тата социаллӑ пулӑшу паракан центрсен ҫумӗнче кӑнтӑрлахи тӑватҫӗр ытла лагерь ӗҫлӗ. Ку пӗлтӗрхинчен ытларах. Унта 130 пин ытла яхӑн ача канӗ. Кану лагерӗсенчи путевка хакӗ 12 пине яхӑн тенкӗ. Ашшӗ-амӑшӗ тупӑша кура 5 процентран пуҫласа 50 процент таран тӳлет. Халӗ лагерьсем ачасене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Унта юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ, лагерь таврашӗсене хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Хӑш-пӗр лагерӗсенче пӑтӑрмахсем пур-ха. Уйрӑмах ӗнтӗ эпир паян пӑшӑрханатпӑр Етӗрне районӗнче вырнаҫнӑ Родничок лагерӗшӗн. Кунта нумай-нумай тумалли ӗҫсем нумай. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра тӗрлӗ-тӗрлӗ министерствӑсенчи ведомствӑсенче ӗҫлекен ҫынсенчен комисси пур. Ҫак комисси ҫак Етӗрне районӗнче вырнаҫнӑ Родничок лагере ҫирӗппӗн хӑйӗн ҫирӗппӗн йӗркелесе тӑрӗ. Черете лекнисем вара путевкӑсене ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен ача пӗлӳ пухакан вӗренӳ учрежденисенче илме пултарӗҫ.